Сыктывкарын сеталісны наградаяс налы, коді отсасьӧ торъя военнӧй операцияӧ пырӧдчысьяслы. Ас вылӧ уджалысьяслӧн чукӧртӧм сьӧм вылӧ именнӧй роталы отсасьысь штаб ньӧбалӧ дронъяс, йитчан эмбур, бронежилет да став коланасӧ. Медальяс вичмисны 15 мортлы. Штаб существует с октября 23-го года, начал свою работу. Вот, значит, за это время мы передали два автомобиля. Сейчас готовим третий к передаче. Ну, машины уходили полные, значит, ну, что там у них, я теперь не могу сказать. Там очень много и оргтехника, смартфоны, планшеты. Сьӧмӧн отсасьӧны оз сӧмын ас вылӧ уджалысьяс, но и республикаса олысьяс. Шуам, Кошелевъяслӧн семья быд тӧлысь ыстӧ боечьяслы 20 сюрс шайтӧн. На протяжении 3 месяцев наша семья, это, соответственно, я, супруга, родители, тёща, то есть там уже очень большое количество людей, семья большая. Вот, стабильно помогаем, это в основном финансовый план, денежки собираем, и потом с Константином мы связываемся и либо закупаем конкретный материал, либо денежку вот перевожу и на нужды. А татшӧм сьӧкыд кадӧ быть колӧ йитчыны. Сідз, Архангельскысь ас вылӧ уджалысьяс тшӧтш отсасьӧны миян боечьяслы. Ставнас ыстісны нин матӧ 280 сюрс шайт. Мы помогли финансово, оказали помощь в покупке всего возможного участникам СВО. Залын вӧліны и боечьяслӧн гӧтыръяс, тшӧтш и дӧва да пӧгибнитӧм салдатъяслӧн мамъяс. Налы тшӧтш сетісны медальяс.